Seo físin bag a rinne faoi na Longa Arda atá a millfáiste an deireadh seachtaine seo. Point soltas. Seo millfáiste coscúin agus sin an chatan swai hart na ra se bra cúin ní ruach a gá longan sin tionar cúla títún sin long an Brazil agus de rémólis sin an chéad long bhain éire amach is measc na Longa móra na Longa Arda. Seo Jardín an drí láide de Lúnasa a bhíle san mai agus seo Longa Arda a chatte go dí lach lai Máidin Jardín. Tá buad beg pílatach an sin a cuidiú leis an Longa mór a bhealach a dhéanóiste go lach lai. Rud nach bhfuil forest leis na Longa le go léir atá parcailte mas míon leat hart ar a hantaíú den loch, a hantaíú den áin. Leis seo tá muid ar bord linge an seo go daoine óga agus bhí na daoine óga seo ar an long an bailach ar fad. Well, tá sé siad sa Spáin agus sin thu siad go America bhí siad in Halifax, Nova Scotia, tá couple an míohain agus bhí siad ag galúint agus a tréanal lefa fad is a bhí siad ar an long. Stáid gur a bheith an dífa gáil suas an sin fásta seo long Initiature in Atlantis. Na sin na daoine óga a gobar lefa a glanú na linge a gobar go cruaí over wasla go bhain tá siad an glanú a chéile tí an fásta an sin a scuabú agus a ní an waid cinse réirí sí salach agus í teach trasna an Atlanti. Títún sin chécho hard agus a tá an Long Ard seo. Is an chéchor na bratathe thuas an sin. Sin an buad eile na long eile ón Ísealtír an Uster Sielde. Gan éon áras tá na buadaí seo galanta. Tú na bratathe le go léir agus bhí go dúir daoine hart an deireadh seachtaine seo leis na Longa móra seo éiceil. Bhí siad am fáiste ribh seo nig deag líchas a hain ach deirtar go mé hart ar 400,000 duine a teach go bhfuil fáiste an deireadh seachtaine seo leis na Longa Arda a éiceil. Nu bhfuair an long sin ait farcail a go fáil. Tá suas chun neantar é a chlampa. Well, tá sulas an gur bhainteamh soltas sin agus bé má cant leat gan bhfuil le cuidiú dé. Amór.